Bisa rayu lah. Bapak jangan ada apa mati pulo. Nih, Bu, bisa rayu nih. Jangan lupa subscribe Aji Topeng. Ida Betara, katos tiang. Ampura Ratu Betara sané malingga-malingga riki. Kalebas pek radé titiang iwang. Atur. Oh, ampura yang sampun jaga sisip, Ratu. Tiang anyah, tuh. Nggih, boleh genah. Nah, benar, tiang atur. Tiang saking goh. Saking mas. Nggih. Nika, nika, nggih. Pasti ngradungan mas. Ah, ketahuan. Nggih. Tiang saking. Bisa lain. Bisa lain. Bisa lain lah. Bisa lain lah. Bapak jangan ada apa mati pulo. Apa matanam ni semua? Kalau matanam, bunte-bunte pulo ni. Jadi pi gula jepun hidup di mana mata nanang jasin hidup-hidup. Nanang aja mati nak boleh nunas di kau. Kena nanya mak uyak, abok sama abang kau. Mé jangan yang mriki demen atin jangan. Nggih, penyanggra becik sacahan. Rauh, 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 enggak. Beda PKK ngapan? Kopi napi téh, tiang jelema gitu ya. Kan maksud tiang, tapi lain kopi napi téh. Nggih, wedang. Wedang ya. Ternyata wedang niki nomor satu di Bali. Bisa gedé incar-incar gedé. Orang siup tiang gedé. Nika wedangé siup yang nyom, nyom, nyom sama satu. Yang ken kok. Ya siup yang mau payas. Dot yang ngencah. Ida niki WC, Bu, nika damet niku. Ora kal kira, ampura, Pak, WC sing misi lampu. Kan kéngkén. Angsang tiang masih ulah sakit sisik. Ternyata WC niki seni-seni nak nggih. Kan ke WC misi kéné aksesoris. Rumah kawo-kawo atau pintu ada pintu kebyok. Ora ubatnya kebyok. Kéngkén. Tiang saking mas. Tiang niki pragina serba kabisaan nika. Naneng tiang waktu puan nika niki delone ngayah. Kan gawa gini tiang. Ada adik niki pandang wa gini tiang nggih. Tiang dua gini nika. Kita anten diri. Naik tiang petang-petang. Gunung Agung judul. Gedé. Gedé, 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 tegak. Tegak. Nggih, meklo tiang pengae belah petang tiang ciptaan sini. Sering rekam tiang di stadion. Nggih. Tuh, tuh, Mas, magending di stadion ada. Kenapa kamu tertawanya? Tidak tahu stadion. Coba. Makanya belajar bahasa Indonesia. Janganlah kedek-kedeknya itu, apalah kedek, kedeklah itu. Tapi, Bu, dia nyonya saya diajak kali kayak pulo ni. Terus yang nunggu nang dalam bumi, Bu, mesin lim dikul pulo ni musim. Nggih, tambah. Dan ini tadi, yang lu wawu-wawu. Nggih. Yang kamu gede, nggih. Lu gede, ya. Baru kodean mau belakang. Paling waktu itu. Tepuk tangan. Gunung Agung. Lah, sing ada kita, Bu, mau balik, udah, Bu. Gunung Agung. Gunung Agung ada di Karangasem, di Batene ada Pura Besakih, yen dalang, buat nama. Aji kema. Ada ngaba sepeda motor, ada ngaba mobil. Dadi Pura Besakih mabakti, suud mabakti mapamitasan. Di betene ada dagang nasi, ada dagang bakso, nasi lapis, ada mabelanja. Mulih tasan, nggak motor, sudah pasang tauta. Tuh, gini, Jan, suksma. Baru gending tiang. Tiang nak kuat magending. Alih magending. Wis suud-suud. Oke, au puk tiang nika rejang. Wénten Ida Sesuwun napak pertiwi, tiang saking mas lah atin tiang ten bisa mayah. Don awan. Ada di sarai. Rumah banget. Sing yang alih traktor alih. Kena sawah. Oh. Gambaran sep tiang kang anyar. Gal manuk rawa bisa. Di gambaran teh. Jang jelere, jang bajue, jang matete, jang sawete, malalu. Nih, Bu, di sarai nih. Jangan begitu caranya ketawa-ketawa. Menghina itu namanya. Kemudian yang berapa? Sungguh aku tersinggung, tahu. Kalau ketawa itu apa saja adanya. Makanya belajar bahasa Indonesia. Menurut Presiden kita, Pak Jokowi, harus. Apa kamu, Dek? Tidak tahu, Pak. Pak Jokowi itu presiden. Lele, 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 yes. Ah. Mungkin saya jadi ngayah jadi. Dari rencang-rencang, Sugro tu dia ngayah. Sugro. Pet pada di iwang, melipo sampun dia kesisip. Dia nak jejah. Eh! Neng, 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 jeng, jeng, jeng. Ini matanya nak belang, nah. Neng, neng, neng. Aduh, sakit banget. Nggih, ampun polih tiang. Nggih, tiang tukang traktor nika, Mas, nggih. Apa sira duwé carik lah tiang nggih. Dulas itu. Belah-belah niki wah nggih. Nggih, tapi mawon nika. Bumi ampun arah tiang ke LPD Panglima sing nggih. Benar-benar tiang malah ungkap ya empuk basi tiang. Kene Rai mayah jani terakhir gitu. Nggih, benjang tiang mayah, nyanan tiang kal ngayah nika. Si mantis tuh gitu. Gedean, nggih, gedean ampun. Gede-gedean tiang siap, Bu, nggih. Gede-gedean tiang siap. Penjuari tiang mas pis. Yang ada benar-benar niki dadi begini. Nggih. Polih mabongos mapayas, lampu cenik. Kena ngerti putih, kulitnya putih gading, putih belum. Kene ini putih. Pidana putih ni mah. Nggih. Saya bawa yang manus nih, kalau ngamin kulitnya. Ya, nggih. Bu, ampun beli tiang, ampun beli tiang niki sabun. Bongklok sabun nonton anggo teh pedis caya Rinso anggo dia. Sing sida putih. Beli tiang, beli tiang Rinso di warung. Hah? Tenang Rinso, So Klin yang bang. Nggih, metakon ya si dagangan nika. Bu, Bu, adi kene tulis sing So Klin ni, Bu, gitu. Engken, so cenik, apa ada gede Klin ni gitu. Sudah ada orang benar-benar. Nggih. Nah, benar, apa beli ke warung coba ya. Soalnya pasti cenik Klin ni gede kok. Kita ada So Klin ni. Tanah benar-benar orang. Tanah dan Pang salah dewa kan dan tulis ni. Tiang ten ngai-ngai, tiang ring ajeng Ida Betara, wonten tiang kesisip untuk Ida, tiang niki wonten di Dirah. Jangan Ibu macam-macam. Tiang sisian Ida Walunato. Tiang bisa ngeliak. Nggih. Waktu niki majalan tiang konden, tiang ngeliak bawa ora liak. Tenang tiang mula cara liak. Sing engken tenonyang kan lemo agat hidup. Mangkin tiang ngeliak iraru jo polon. Lah, ada. Siapa?